Helo, a chroeso nôl I Sgwrsio. Just cyn I ddechrau, a ni just mynd trwy'r cwpl o geiriau newydd. Fferm a ffermydd, farm, farms, byd, bydoedd, world and worlds, ac agriculture a meithyddiaeth. Na ni, gobeithio popeth yn iawn gyda ti, a joiar y bennod. Helo a chroeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n siarad gyda Ro. Shwmai Ro, sut wyt ti? Shwmai Nick, dwi'n iawn diolch, sut wyt ti? Dwi'n really iawn diolch, dwi'n eitha hungover heddi, achos es I mas neithio I weld gig gyda fy ffrind, ond oedd y fod I bod un peint neu ddau, ond ges I mwy nag un. So, dwi'n suffro tipyn bach heddi, ond, dyna sut mae'n digwydd weithiau. So, gai ofyn, ble o'i ti a hyn o bryd? Wel, dwi ym Mhentraeth ar Ynys Môn, dwi byw yma ym Mhentraeth, ond dwi'n dod o'r States yn wreiddiol. A ble yn yr States wyt ti'n dod o? Nes I tyfu fyny yn Indiana, yn y, canol, be ydy East? Dwyrain. Dwyrain, yeah. Misleadingly called the Midwest. Yeah, mae hynny'n misleading. So, pam symudes ti I Gymru? A pryd? Yeah, well, nes I ddod yma am y tro cynta I gweithio ar y fferm yn y Gorllewin yng Nghymru yn 2018, dwi'n meddwl. O'n i'n meddwl, o'n i'n aros yma mis, just I wneud workstay ar y fferm. Ond o'n i'n just ceri y lle, ceri y bobl, ceri y fferm. Yeah. Felly, nes I aros am 4 mis oedd yn y diwedd, dwi'n meddwl, a wedyn ceri ymlaen teithio gympas yn wneud waith ar cwbl o ffermydd gwahanol. Ffermydd? Yeah. Plural o fferm. Dwi'n ddim yn siŵr. Ffermydd gwahanol. Dwi ddim yn siŵr, ond ti di bod mwy ffermydd na fi, so we'll go with your thoughts. A wedyn o'n i'n methu y lle, felly nes I mynd nôl I gweithio ar y fferm eto, just cyn Covid, a nes I aros yno dros y cyfnod clo, a wedyn symud I Fangor I wneud degree yn Prifysgol Bangor. Gwych, waw! A be oedd y reswm I dewis Cymru yn wreiddiol? Achos ti'n gallu gweithio ar unrhyw fferm, unrhyw le. So ys dim angen reswm, ond oes reswm gyda ti? Y deud gwir, oedd yn bach yn random. Yeah. Achos o'n i'n teithio o gwmpas am cwbl o flynedd, just ar llefydd yn South East Asia ac yn Denmark a Iceland a yn Rydyn hefyd. Yeah. Ac o'n i'n chwilio am rhywbeth fel fferm bach rhywle yn Rydyn. A o'n i'n just ffeindio fferm hyfryd yng Nghymru a wnaethon nhw ddeud, da ni really angen helpu rwan. Felly, os mae yna bobl sy'n eisiau dod am mis, os chwilch yn dda, just dod am mis, a o'n i fel, perffaith, na I fynd, a just weld os dwi'n licio y lle, a ddim yn gwybod ar y pryd o'n i'n symud yma, a setlo yma. Yeah. Wow. Gwych, a gai ofyn yr enw o'r fferm? Troi'r Heddiw. Yn y Gorllewin, dwedais ti? Yn Llandysil. Llandysil, gwych. Sa'n wedi bod I Llandysil, sa'n credu. Lle nice? Lle nice, lle dawel, ond fferm hyfryd. Maen nhw'n tyfu lot o llysiau, lle grêt. Gwych. A oed ti'n neud unrhyw gwaith fferm lan yr ogledd nawr? Neu oed ti'n, beth yw dy gradd di? Beth oed ti'n astudio? Oed ti'n astudio unrhyw beth gyda agriculture? Dwi di gorffen rwan, ond o'n i'n astudio agroforestry a food security, felly, rhywbeth tebyg am y system bwyd, So rhan o diddordebau ti yw food security, ffermio, pethau fel yna.
Ie, bendant. Ie. Gwych. A so nawr, ti byw yma? Dwi'n byw yma, ie. Adra ti nawr? Neu ail adra? No, adra. Adra. Ie, dwi'n really teimlo fel dwi'n adra pan dwi'n yma, a ie, mae gen i cysylltu cryf i'r lle rwan. Waw. Ie, hapus i bod yma, a lwcus i ffeindio waith yma. Ie, so wyt ti'n gweithio nawr ym Mangor? Ie, dwi'n gweithio efo RSBB, dwi'n gweithio ar-line, felly o'n i'n lwcus i ffeindio gwaith lle rhaid i mi ddim symud rhywle arall. Dwi'n gallu gweithio a byw yma ar Ynys Môn. Dwi'n gweithio ar, ddim yn siŵr sut i ddeud yn Gymraeg o gwbl, ond Nature-Based Solutions Policy. Efo RSBB. Ie, na, dwi ddim yn gwybod sut i... Eitha specialist, ie. O, gwych, war y teg. Mae hwn yn rhywbeth dda i dod mas o y pandemig in theory, mae'n bosib nawr i gweithio gatre a wneud unrhyw swydd to an extent, ti'n modd. So mae hwn yn really dda, ti'n gallu wneud beth ti'n caru a hefyd dal fyw yn Ynys Môn. Mae hwn yn lyflu. Ie, bendant. Pam, neu falle pryd, dechreuais ti dysgu Cymraeg? Wel, nes i ddechrau dysgu Cymraeg rhywbeth fel 2 flynedd yn ôl, neu 2 flynedd a hanner rwan. Just ar ôl nes i symud i Fangor, achos hynny oedd yr amser o'n i'n fel, dwi'n byw yma rwan, dwi ddim just yn gweithio yma am mis ar y fferm. Felly, ar ôl nes i symud i Fangor, nes i penderfynu i ddechrau dysgu'r iaith a, just i trio cysylltu efo'r lle a efo'r pobl yma ac yr hanes yma, A ers dysgu a siarad Cymraeg, ydy dy bythynas i gyda dy ardal wedi newid ers dysgu Cymraeg? Bendant, achos dwi'n teimlo fel yn Bangor, especially, dwi'n meddwl mae 2 byd, ddim yn siŵr y plural o byd, ond mae byd o gwmpas y prifysgol efo pobl sy'n symud yma just i studio, a wedyn maen nhw'n adael, a wedyn mae byd arall efo pobl yn y cymuned efo'r iaith, efo'r cysylltu'r lle ac dwi'n teimlo fel rwan dwi'n weld just ochr gwahanol o'r lle a mae gen i y cyfle i gyfarfod lot o pobl newydd I wouldn't have met otherwise, I think. Yn union, I mean, mae'n yr un peth gyda fi, a fi'n dod o Gymru, ond pan dechreuais i dysgu Cymraeg, o'n i'n agor y drws i byd newydd, wahanol, a es i Aberystwyth, so mae'n eitha debyg i Bangor fel lot o pobl sy'n siarad Cymraeg, lot o pobl mynd i astudio, weithiau maen nhw'n aros, weithiau maen nhw'n gadael, a so mae'n fel, falle sefyllfa debyg i Fangor. Eto, sa'n wedi bod i Bangor. Na. Fydd ofnadwy. Na, fi wedi bod clawr o lefydd, ond mae fel, mae ar o rest o fi. Teg on teg. Ond fi wedi bod i Ynys Môn. Well, then mae'n hallol iawn. Oed ti wedi bod i Gaerdydd? Na, dim eto. Wel, hynny. Ond ella eleni neu trio dod lawr e. Mae rhaid i ti. Yr dinas mawr. So sa'n gwybod unrhyw beth am Indiana? Oes fel lot o cefn gwlad neu dinasoedd? Oed ti'n dod o'r cefn gwlad yn Indiana? Neu y dinas? Sort of. Mae'na cymysgedd diddorol yn llefydd fel Indiana yn y States, achos mae'na just lot o le. Felly, mae'na lot o ffermydd, achos da ni di penderfynu ffermydd ydi gair. Mae'na lot o ffermydd a lot o cefn gwlad, ond hefyd mae'na lot o llefydd fel suburbs, so dim really yn y dinas, neu dim pentrefi, ond fatha sprawling suburbia.
Yeah. O, gwych. Yeah, nes i tyfu fyny in y suburb. So dim really yn y cefn gwlad, ond bendant ddim yn y dinas. Yeah, ti'n ardal perffaith te yn Ynys Môn, achos mae'n agos iawn i lefydd fel Bangor a stuff. O ie, mae'n ardal, yn union, dwi'n caru yr ardal yma, mae'n cymysgedd perffaith i fi am convenience i llefydd fel Bangor a Caernarfon, ond dwi'n dal teimlo fel dwi'n yn y cefn gwlad a mae'n, lot o llefydd nice. Sut dysgys di Cymraeg? Nes ti defnyddio Saesneg yn Welsh neu wersi ar-lein? Be nes ti'n neud? Nes i ddechrau efo dosbarth dysgu Cymraeg pan nes i symud yma, achos, trwy'r cyfnod clo, doedd na ddim lot o be ydi mwy na yn cyfle? Cyfleoedd? Cyfleoedd, oce. Cyfleoedd i ddysgu efo pobl unab ei unab. Felly nes i ddechrau ar-lein a wedyn just cerio ymlaen efo nhw achos maen nhw'n grêt. Dwi angen tipyn bach o structure i dysgu pethau yn y ddechrau, dwi'n meddwl. Felly oedd o'n defnyddiol i cael, set dosbarth bob wythnos a gwaith cartre pethau. Just i mi, achos o'n i'n trio efo Saesneg yn Welsh yn y ddechrau. O'n i'n just, dwi angen structure. Felly dwi'n defnyddio Saesneg yn Welsh hefyd rwan a mae'n wych, ond dwi'n meddwl just achos mae gen i y foundation tipyn bach rwan. Dwi'n hollol cytuno gyda ti. Enwedig pan ti'n dechrau, mae'n pwysig i cael rhyw fath o patrwm a i fi, mae'n anodd i dysgu ar fy fy hunan. Fi angen reswm neu rhywun i ddweud i fi fel, mae rhaid i ti dysgu hwnna. So I'm wedi trio Saesneg yn Welsh. Dwi wedi wneud y wersi trwy'r dysgu Cymraeg a mae'n wedi helpu fi lot. Mae'n greit. Well, especially dros y cefnod clo, dwi'n meddwl, doedd na ddim cyfleoedd i siarad a cael incentive i ymarfer yn y byd achos o'n i'n just ar ben fy hyn yn fy nhi. Felly, do'n i ddim yn teimlo fel, mae gen i digon o incentive just achos dwi'n clywed pobl a weld pobl diwrnod i diwrnod. Rwan dwi'n teimlo mwy fel, ella mae'n digon i just ymarfer tu allan fy nhi efo pobl yn yr ardal, ond ar y pryd gen i ddim ges i ddim y cyfle i siarad efo bobl. Felly, oedd dysgu Cymraeg yn wych jyst i cael cyfle i ymarfer y siarad. Siwr o fod, ti'n defnyddio dy Gymraeg pob dydd nawr pan ti fas, pan ti'n mynd o gwmpas yr ardal a stuff? Bendant, mae'n a lot o bobl yn amlwg o gwmpas y gogledd ac ym Mhentraeth ar Ynys Môn sy'n siarad Cymraeg. Felly mae'n a lot o Gymraeg jyst o gwmpas y tref. A dwi'n trio dysgu Cymraeg cynta jyst i ddechrau y sgwrs, even if wedyn dwi'n newid i Saesneg. A mae'n a lot o, mae gen i roommate a partner sy'n siarad Cymraeg, felly dwi'n siarad Cymraeg efo nhw. A mae gen i lot o ffrindiau yma sy'n siarad, neu sy'n dysgu hefyd, ac da ni'n siarad i gilydd. Mae hynny'n really nice. Dwi'n teimlo mor lwcus achos mae yna just lot o bobl sy'n siarad yma, a dwi'n gwybod hynny ydy'r, rhan mawr o pam dwi di dysgu, neu dwi di gwella lot just achos, gen i y cyfle i siarad efo lot o pobl gwahanol. Yn union, pob tro dwi siarad gyda fy ffrindiau yn Gymraeg, fi wastad dysgu geiriau newydd, ti'n modd. Problem fi yw cofio nhw, a mae'n rhaid i fi cofio nhw, mae hwnnw'n tricky. Ond, os ti'n cael y cyfle pob dydd, mae'n just ffordd orau i ddysgu Cymraeg, yn wedig, it makes a difference, surround yourself gyda'r iaith, pan ti'n dysgu, mae'n enghraifft dda.
Bendant, dwi hollol cytuno. Ond hefyd, dwi'n gwybod, mae'n a lot o pobl, even yn fy nosbarth, sydd ddim yn byw just yn yr ardal, lle lot o pobl yn siarad Cymraeg. Maen nhw'n hefyd gwella lot just achos maen nhw'n clywed i pethau fel S4C neu Radio Cymru neu podlediau fel Sgwrsio neu darllen llyfrau y pethau yn Cymraeg a just cael lot o exposure heb y cyfle i siarad efo lot o bobl. Hwna'n gwneud sens? So all hope is not lost os does na ddim, lot o bobl o gwmpas i siarad efo. Wrth gwrs. Dwi'n cytuno. Ni'n lycus iawn lle mae mwy nag un ffordd i ddysgu a teimlo'r rhan o'r yr iaith a'r diwylliant a stuff. So, dwedais ti di bod yma nawr on and off ers 2018. Wyt ti wedi bod i eisteddfodau neu gwyliau lleol falle yng ngogledd Cymru? Sesiwn fawr falle hefyd? Eisi i eisteddfod llynedd, oedd yn hyfryd, just 4 diwrnod neu rhywbeth, nes i fwynhau lot, just cyfle bendigedig i trio siarad efo bobl, gwneud lot o gemgymeriadau, deud lot o nonsens i bobl, lot o cerddoriaeth hyfryd, a lot o, just like pethau diddorol, a cyfle hyfryd i just weld dim gormod, gymaint o bobl sy'n siarad yr iaith yn yr un lle. Oedd yn greit, oedd yn, lot o hwyl. Es i'r Steddfod llynedd hefyd, roedd yn brilliant. O'n i'n lycus iawn gyda'r tywydd. Wel, agos y tro cyntaf ers y cyfnod clo, so roedd yr Steddfod yn teimlo'n arbennig iawn llynedd, actually. Oedd yn hyfryd, a, dwi'n teimlo'n lacus achos dwi di byw yma really, llawn amser kind of beth, symud yma, just cyn Covid, felly, doedd na ddim lot o pethau ddigwydd trwy'r cyfnod clo, felly, oedd yn hyfryd i cael Eisteddfod nôl ar ôl. Oes fel foment, oh god, I don't know why I do this, memorable moment. Sa'n gwybod sut i dweud hynny yn Gymraeg, fel foment cofnogol? Is that even a thing? Sure, ella. Dwi ddim yn gwybod. I will be of no use to you here. Memorable cofiadwy. So, foment cofiadwy. Oes foment cofiadwy gyda ti o'r Steddfod? Wel, yn ateb hollol biased, ond achos mae gen I partner sy'n chwarae cerddoriaeth, just gwylio fy mhartner cerddoriaeth. Chwarae cerddoriaeth, so fi'n gwybod pwy yw dy partner di, ond pwy yw dy partner di, Tero? Dwi'n fan mawr o'r ei-geiddoriaeth. Wel, dwi'n fan mawr hefyd. Mae'n brilliant. Gwilym Bo'n Rhys, mae o'n cerddor gwerin Cymraeg. A unigryw, dwi'n absolutely... Welais I Gwilym yn Machynlleth mis diwetha falle, a o'n i'n eitha wedi meddwi, a o'n i just fel, dwi'n caru dy gydoriaeth, mate, a o'n i just siarad am y iaithoedd a trafodiaeth a stuff, ond, mae o'n gobad dwi'n fan mawr o sgwrsio, felly naeth o anfon llun I fi o chdi a fo. Oh my god. Look who I met. O'n I fel, wow, Nick o sgwrsio, great. Dwi'n cofio hynny nawr, O, dwi'n cofio hynny, oedd selfie oedd e? Dwi'n cofio hynny, oh god. Dyna fe. O'n I ddweud iddo fe, actually, so, nes I darganfod ei geiddoriaeth Gwilym trwy'r fy mam, achos roedd fy mam dysgu Cymraeg, a aeth hi lan I
Nant Gwrthein i wneud wythnos intensif. A roedd Gwilym yn canu un noson a prynodd hi CD fe. So, o'n i'n... sa'n gwybod pryd oedd e nawr, ond blynyddoedd yn ôl, a o'n i'n gyrru o gwmpas grando i ei geiddoriaeth, a fi'n abod e nawr, ond nes i caru ei geiddoriaeth cyn cyrraedd fe, tymod. Gai ofyn, gai bod nosy, a ofyn fel, sut nes di cyrraedd fe cyn y cerddoriaeth, trwy'r cerddoriaeth, trwy'r fferm? Na, wel, actually, do'n i ddim yn gwybod hwn pan nes i gyfarfod fo, ond yn fy nosbarth cynta Cymraeg, efo dysgu Cymraeg, wnaethon nhw'n chwarae cerddoriaeth Gwyl, o'n i'n sgwennu not yn fy llyfr fel, gwrando i cerddoriaeth Gwyl yn Boen Rhys. A pan nes i gyfarfod nhw, bron blynedd nôl rwan, nes i hallo, anghofio y peth. Yeah. Ond, ar ôl, wel, ddim yn gwybod, ond, cwpl o misoedd ar ôl, nes i gyfarfod fo, o'n i'n just, chwilio am rhywbeth yn fy llyfr. A nes i weld y note, gwrando i gerddoriaeth Gwilym Boen Rhys. O'n i fel, oh my goodness, wel, mi nai. Nes ti ddim ar y pryd? Na, dim ar y pryd yn anffodus, ond dwi'n swnio'n fel dwi'n just biased, ond, mae o'n talentog iawn a dwi'n really caru cerddoriaeth fo. Mae o'n wych. Dwi'n hollol cytuno gyda ti. A wyt ti'n hoffi cerddoriaeth werin in general? Yndw, dwi'n hoffi cerddoriaeth werin. Wel, pan o'n i'n tyfu fyny yn y States, nes i rando i lot o cerddoriaeth werin. Wel, cerddoriaeth kind of bluegrass, old time. Gwych, ie. A yma, dwi'n caru grando i cerddoriaeth Cymraeg. A nes i ddechrau dysgu ffidl blwyddyn yn ôl, felly dwi'n newydd ddechrau dysgu ffidl llynedd, a rwan dwi'n chwarae yn noson werin yma bob wythnos ym Mangor. Da iawn! Mae'n hyfryd, mae'n lle o hyfryd i chwarae efo bobl a dysgu alawan Cymraeg, a siarad efo bobl yn Gymraeg, mae'n just great. So mae ffidl gyda fi, a fi moyn... sa'n gallu canu ffidl. Dechreuais i dysgu pan o'n i yn y brifysgol, ond roedd fy tutor i, basically symudodd hi nôl i Canada. So, ges i ddim tutor ar ôl hynny, a wedi bod 10 mlynedd nawr, so... Ond fi... Mae na amser i mynd nôl a dechrau eto. Ond fel, nôl i fel y ffordd ni'n dysgu, mae rhaid i fi ffeindio rhywun i ddysgu fi. Fi ffili wneud ar fy hem fy hunan, achos fi'n gwybod y ffordd fi'n dysgu, I guess. Oes tutor ffidl gyda ti? Na. Waw. Ond pan o'n i'n gweithio ar y fferm, oedd na rhywun yno, ffrind Teresa, fi, sy'n chwarae ffidl yn wych, a o'n i'n chwarae tipyn bach efo hi, felly diolch i hi, achos oedd hi'n mor amyneddgar efo fi pan o'n i'n trio chwarae pethau a just screeching away at full volume. A wedyn nes i brynu ffidl llynedd, just dechrau ymarfer ar ben fy hyn yn fy nhi, a rwan dwi'n chwarae lot efo Gwyl, chwarae teg, achos mae o'n ddysgu fi lot o tunes, a mae yna boi sy'n chwarae fflwt, Ceri Rhys Matthews, mae o'n hyfryd, a Julie Murphy sy'n caru cerddoriaeth Cymraeg, cerddoriaeth gwerin, and mae nhw'n trefnu rhywbeth efo nhw ysgol o lawan 2 waith o blwyddyn, a maen nhw'n dysgu sut i chwarae a lawan Gymraeg ar clustiau by ear. Oh, wow. Felly... Beth ydi a lawan, sorry? Tunes. Iawn, gwych. A just ar ôl nes i ddechrau dysgu ffidl, nes i anfon neges at Ceri a just ofyn, os mae'n os dwi'n dod, achos
dwi ddim yn really chwarae ffidl eto, ond dwi'n enthusiastic a dwi eisiau clywed lot o tunes a dwi eisiau trio a wedyn just mynd adra a like, gweithio ar y pethau dwi'n dysgu yn yr ysgol. A oedd o'n mor cefnogol. A wnaeth o ddeud, dod draw a like, just, you know, beth bynnag, just trio wneud beth ti'n gallu wneud a clywed a wneud recordiau pethau a gweithio ar nhw pan ti'n adra neu, you know, beth bynnag, felly. Beth ydy'r ysgol? Beth ydy'r enw o'r ysgol? Just ysgol y lawan. Mae'n peth hollol, well, tipyn bach informal, ond maen nhw'n neud... Mae'n swnio'n really hwyl. Mae'n lot o hwyl, a maen nhw'n gret, a maen nhw'n mor croesawgar. Croesawgar, yeah. Croesawgar, i pobl newydd, felly, nes I really fwynhau hynny, a just like, o'n i'n teimlo mor inspired I cerio ymlaen dysgu a ymarfer ar ben fy hyn, tan nes I gyfarfod pobl yma sy'n chwarae, a rwan, you know, mae gen I lot mwy o bobl yma I chwarae efo, ond, mae hwn yn brilliant. Wel, ti wedi dylanwadu fi I falle dechrau eto. Yay! Neu dechrau ymchwilio, I guess, am tutor lleol. Wel, achos amser, you know, fel gweithio podlediad, mynd bas, mae'n anodd I ffeindio'r amser, ond na'i trio. Mae hyn, you know, unwaith o wythnos, mae'n wneud rhywbeth, mae'n bosib. So, oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? Dwi'n meddwl ella y gair echddoe neu echnos, just achos mae'n mor defnyddiol, a gynnon ni ddim yr un gair yn Saesneg, really. Na. Dwi'n defnyddio fel lot, ella gormod, ond mae'n handy. Echddo yw... The day before yesterday. The day before yesterday, yeah. A echnos? Echnos. Yeah, the night before last night. Wow, yeah. So, nes I weld o echnos, you know, neu rhywbeth o, yeah. Yeah, mae'n nice, actually. Yeah. Mae hwnnw'n diddorol, really. Achos, dwi ddim yn bodoli yn Saesneg, a mae rhaid ti ddweud y holl brawddeg I esbonio yr un peth. Yeah, yn union. O geiriau nice, Dwi wastad newid beth yw fy hoff gair fi, ond a hen o bryd dwi'n credu sglodion yw'r gair. Sglodion yn nes. Pobl yn defnyddio y gair sglodion, really? Na, dim llawer. Really. Na. Okay. Yn anffodus. Bring it back. Bring back the sglodion. Falle mae rhaid I ni'n creu Cris T a ddweud, defnyddiwch sglodion. Campaign nesaf, chdi dyma. Mae rhaid fi wneud rhywbeth fel na. Gyda dy daith dysgu Cymraeg, oed ti wedi cael unrhyw straeon ddoniol? Wel, mae gen I un straeon, ond un straeon ydi plural neu singular neu yr ddau? Ddim yn siŵr. Stori yw un falle, a straeon neu storiau. Hwnnw'n gwneud sens. Wel mae gen I un. Iawn. Ond dwi ddim yn siŵr os dwi'n gallu ddeud o'n Gymraeg, ond na'i trio. Felly, mae gen I friends in the States, a un a'i theulu hi, maen nhw'n ddeud, pan maen nhw'n gorffen swper, maen nhw'n ddeud yn Saesneg, the little man has shut the door. Fel, dwi'n llawn, ti'n gwybod? Felly, pan o'n i'n byw yn y States, nes I ddechrau deud yr un peth, a pan o'n i'n symud, pan nes I symud yma, o'n i'n ddeud o lot ar ôl swper efo fy roommate, felly nath ni ddechrau deud yr un peth. You know, mae gen I habit ddrwg o trio cyfeithi pethau sydd o Saesneg Americanau I fi Gymraeg, a maen nhw ddim yn gwneud sens o gwbl. Felly, un nos ar ôl swper, nes I just ddeud, wel, mae'r dyn bach wedi cael drws. You know. Dim cyd-destun o gwbl, no context. Na. You know, ond wedyn, you know, rwan, fi a fy roommate yn deud y peth lot, efo Gwyl a efo a couple of fy ffrindiau,
nawn ni just deud o ar ôl super, fel joke bach. Ond habit tipyn bach rwan hefyd yn anffodus. Felly llynedd, pan nes i ddechrau fy swydd newydd efo RSPB, mi eisi i Loegr i gyfarfod cwbl o bobl dwi'n gweithio efo. Yeah. A aethon ni'n mynd allan i super. A ti'n gwybod pam mae yna grŵp mawr o bobl yn y lle, a am un rheswm, ddim yn siŵr pam, pawb yn stapio siarad ar yr un pryd. A mae'n awkward iawn achos mae'n just dawel. Yeah. And, ddim yn siŵr pam, ond eisi just allan efo, nes i just ddeud, wel, mae'r dyn bach wedi cael y drws. Yn Gymraeg hefyd? Yn Gymraeg! Just, ddim yn siŵr pam. Ond, pawb yn edrych at y fi a deud, oh, wow, swnio'n diddorol, be oedd o, and o'n i'n fel, oh, it means the little man has shut the door. Yeah. A wedyn, yeah, but pawb just symud ymlaen, okay, crazy lady, yn y gornel, kind of beth. A roti newydd hefyd. Yeah. Yn union, felly, o'n i'n nervous iawn, a ddim yn siŵr pam, ond, dwi di ddim, esbonio pam nes i ddeud o neu unrhyw beth. A ar ôl hynny, o'n i'n meddwl, oh my gosh, dwi'n, dysgwyr hollol irresponsible efo'r iaith, achos rwan mae'n grŵp bach, ond grŵp o bobl yn Lloegr sy'n credu mae'n dywediad, saying, dywediad Cymraeg, mae'r dyn bach wedi cael y drws i ddeud pan ti'n llawn, fatha, mae'n rhywbeth hanesyddol o Gymru neu something. Mae'n just hollol nonsense, so, fy ffrind. Mae hwn yn hilarious, ond ar yr un peth, fel, mae dywediadau? Beth ydi saying? Dywediadau? I wrote it down. Dywediad. I mean, Mae rhaid iddyn nhw dod o rhywle. Ie. A falle, ti di dechrau... Dwi di newid y iaith rwan. Ti di dechrau dywediad. So mae dyn bach wedi cael y drws na? Ie, mae'r dyn bach wedi cael y drws. It's me bringing a little of the American English with me, Pam lai. Ond ti'n gwybod beth, dwi'n neud yr un peth pan dwi'n cyfieithu pethau syth o Saesneg, a weithiau dwi ddim yn gweithio. Ond, mae'n gallu bod hwyl. Yeah, we're good. Yeah, what a teg. Diolch am rhannu hynna. Gyda fel dysgu a geiriau, beth ti'n neud i helpu ti i dysgu pethau newydd? Wel, dwi'n darllen lot, achos, fel lot o pobl yn ddeud pan ti'n trio dysgu'r iaith, neud y pethau yn y iaith newydd, ti'n licio neud yn barod. Felly dwi'n caru darllen. Felly nes i ddechrau darllen lot o llyfrau amdani, llyfrau i dysgwyr o dysgu Cymraeg. Ble wyt ti'n prynu nhw? Just yn siop lleol neu? Mae yna siop llyfrau yma, yng Nghaernarfon, Palace Print, gaethon nhw lot o llyfrau i ddysgwyr, felly nes i brynu lot o nhw yna, neu ar-lein ar Wales. Mae yna wefan efo lot o llyfrau Cymreig. Mae nhw'n gret. Beth oedd dy hoff lyfr dysgwr? Cwestiwn anodd. So, rwan dwi'n darllen lot o llyfrau yn, i pobl yn lefel sylfaen. Mae yna un ffenest sy'n llyfr nice. Beth ydy'r enw? Ffenest? Ffenest. Yeah. A hefyd dwi'n really licio cylchgraw lingo newydd. Mae'n great. Dwi'n hoffi lingo newydd. Really good. Ar y... pan nes i ddechrau dysgu Cymraeg, nes i download a digital copy, a maen nhw'n neud y recordiad ar y tudalen efo'r,
rhywun sy'n darllen out loud bob paragraff. Felly, ti'n gallu clywed rhywun like pronouncing y geriau a pethau. Oedd o'n just mor defnyddiol i fi pan nes I like ddechrau a just I clywed y sŵn pan dwi'n trio darllen. Felly dwi'n really licio y like digital copy o lingo newydd hefyd. A mae'na croesair? Crosswords? Mae'n lot o hwyl I trio. Dwi ddim yn dda efo'r crossair Cymraeg, ond mae'n fun I trio. Nes I ddim yn gwybod hynny o gwbl, a mae'n pwysig I clywed sut I ddweud y geiriau. Gwych, what a teg. Mae hwn yn really, really good I gwybod. Mae'n great, just, I like, especially pan ti newydd ddechrau, a ti just angen clywed y sŵn o'r geriau. Bendant. Mae'n great. Mae'n brilliant that is, what a teg. So, wyt ti'n gallu siarad yn rhyw iaith arall? Na, pan o'n i'n tyfu fyny, nes I ddysgu Sbaeneg yn ysgol, achos mae'n lot o bobl sy'n siarad Sbaeneg yn y States rwan. Ond maen nhw ddim yn, like, yn fy ysgol, oedd nhw ddim yn da iawn efo'r iaith, achos mae'n sort of, I don't know, bad outlook of second languages in the States, achos maen nhw just fel, well, da ni'n siarad Saesneg a, pawb yn siarad Saesneg yn y byd rwan, felly dim ach os ti ddim dysgu, iaith ail. Felly, oedden nhw'n, like, they treated gwersi iaith fel rhywbeth optional, dim rhywbeth pwysig neu necessary. And, really ddrwg a dwi'n trist am y peth achos I wish now nes I ddysgu Sbaeneg yn go iawn. Yn go iawn? Pan o'n i'n tyfu fyny. Ond, so Cymraeg really ydy'r iaith cynta dwi di trio dysgu. A sut mae'n teimlo I bod dwyieithog? Wel, dwi'n teimlo fel imposter just I ddeud dwi'n siarad Cymraeg. Ddim yn siŵr pam, ond ti wedi bod siarad gyda fi nawr yn Gymraeg. Sa'n wedi cyrraedd â ti trwy Saesneg, ni wedi cyrraedd ein gilydd trwy'r Gymraeg. Ti'n siarad Gymraeg, ti'n dwyieithog? Mae'n just rhywbeth silly, really. Efo fi, achos, I think, na I just always deud, dwi'n dysgwyr, dwi'n dysgu. A mae hynny'n iawn, mae hynny'n iawn I ddweud. Dwi wastad dweud hynny, dwi dysgu Cymraeg, achos os fi'n gwneud camgymeriadau, maen nhw'n deall pam. Bendant. I mean, ti'n dwyieithog yn fy marn I. Ond dwi'n credu pan o'n i'n dysgu mwy a mwy a mwy, o'n i'n kind of codi y bar. Bendant. Achos os ti'n edrych yn ôl am fel 2 mlynedd yn ôl, oh my days, ti'n gallu siarad yr iaith Gymraeg. Ond mewn 2 mlynedd mwy, that's a probably awful way to say it, ond yn y dyfodol, bydde ti'n edrych yn ôl I heddi, a bod fel, fi wedi dysgu mwy ers hynny. Bendant. Just, mae'n haws I meddwl, os dwi ddim yn gallu deud unrhyw beth dwi eisiau deud, unrhyw pryd, imperffaith, wedyn dwi ddim yn, like, siarad y iaith go iawn. Ond mae'n stupid, achos mae'n y pethau yn Saesneg, weithiau dwi'n gwneud lot o gymeriadau yn Saesneg hefyd, a, mae'n hollol iawn. Mae'n a lot o bobl sy'n siarad Cymraeg yn rhugl a defnyddio geiriau Saesneg neu, gwneud cymeriadau efo treigladau a pethau, well, da ni'n dallt y gilydd, mae'n iawn. Yn union. Ond, mae'n diddorol ddo I, mae'n wastad diddorol I cyrraedd â pobl sydd wedi dechrau dysgu, a dwi'n deall pam ti'n dysgu Cymraeg, ond,
fel dwedais ti, roedd yn bosib i dysgu unrhyw iaith, really, a ti'n dysgu yr iaith o'r wlad ma, mae'n pwysig iawn, achos siwr o fod ti'n wedi cwrdd pobl sydd wedi symud yma, ddim dysgu yr iaith, a yn yr ardal ti, mae'n really pwysig, achos mae yn yr iaith o'r y cymuned, ti'n modd. Mae'n amhosib yma, dwi'n meddwl, ella geriau cryf i mi i ddeud, like, I don't know, maybe not my place to say, ond, yma dwi'n really teimlo fel, mae'n amhosib i cysylltu efo'r lle a efo'r cymuned ac y pobl yma ac yr hanes yma ac y tir yma, achos mae'n just like, maen nhw'n centred o gwmpas yr iaith. Felly, os ti ddim yn trio siarad, even just tipyn bach, mae'n amhosib i cysylltu efo'r y lle yn go iawn, really. Ti'n just byw yma ar y tir, dim efo'r y lle, os hwn yn gwneud sens, yn bendant, mae'n wastad hyfryd i cyrda pobl sydd wedi wneud e, a mae'n dangos, mae'n hollol bosib. Wel, fi mwyn ofyn ti y cwestiwn olaf. So mae peiriant amser gyda ti, Ro. A ti gallu mynd nôl mewn amser ac ymweld 3 lefydd wahanol. Ble fasa ti mynd? OK. Cwestiwn anodd. Nick, a deud y gwir. Ond dwi'n meddwl, dwi eisiau mynd nôl i Gogledd America, yn yr ardal lle nes i tyfu fyny, felly yn y Midwest, weld y lle cyn y colonisers yn cyrraedd, just i weld rhai o'r indigenous tribes sy'n byw yma a sut wnaethon nhw byw efo'r tir ac just weld y lle cyn all of the nonsense that occurred after the white Europeans arrived. Bydd y cyfle dda i mynd nôl a weld America fel na. Dwi'n cytuno gyda ti. Unrhyw le arall? Hefyd, achos dwi'n nerd. Dwi eisiau mynd nôl i Groeg, nes i sgwennu lawr, Groeg Hynafol, Ancient Greece. Achos dwi'n darllen lot o llyfrau ffuglen hanesyddol, historical fiction, am Groeg Hynafol ac y mythology a pethau. Felly, dwi eisiau mynd nôl i weld. Y city-states a Athens, Apollo, gwych, Beth ydy temple yn Gymraeg? Cwestiwn da, dwi ddim yn siŵr. Google fe nawr. Teml, Teml a Temlau? Temlau, Temlau, all right. Beth ydy ancient? Hynafol, dwi'n meddwl. Groeg Hynafol. Mae hyn yn swnio fel lle really cool i ymweld. Gwych, Ac y trydydd. Dwi'n meddwl ella Cymru neu Rydyn, just y tir yma, these here islands. Cyn y Neolithic, pan oedd na lot o anifeiliaid mawr fel mammoths yma, a cyn sort of major human disturbance, a weld y tir, a weld y natur yma, a just weld lle dwi'n byw yn y ffordd hallol gwahanol, efo, mwy naturiol, dwi'n gwybod. Bydd hynny'n really cool. Bendant. Lot o pethau, just golygfa view? Golygfa, Golygfa hallol gwahanol. Ond recognisable, os mae ti'n gallu weld y wyddfa, ac syniad really dda. Oes lot o mynyddoedd yn Indiana, neu ydy Indiana eitha flat? No, mae'n flat fel crempog. Mae'n flat iawn. Flat fel crempog. Dwi'n hoffi hwnna. Ydy hwn fel saying, dywediad... Dwi'n meddwl, dwi di just cyfeithi syth o Saesneg Americanaidd. Dwi'n hoffi hwnna. Flat fel like crempog. Like a pancake. Mae'n brilliant. Crempog, gair dda, actually, as well.
O, crempog gerda a bwyd da iawn. Yeah, so o'i ti wedi cael crempog gyda grefi? Crempog gyda grefi, na. Ddim yn siŵr. Hang on, bear with me. Achos, mae'n yr un peth, mae un mix ei Yorkshire pudding. Ti wedi cael Yorkshire pudding o blaen? Do. So mae'n yr un peth. Sa'n really hoffi pethau melys. So... Yeah, dwi ddim yn really cytuno. Dwi ddim on board, achos mae gen i, taste buds melys iawn, felly... Well, okay... Dwi ddim yn siŵr am crempog savoury. Yeah, well, Ro, gwaith catref fi yw ffeindio'r tutor fiddle, a gwaith catref ti yw trio crempog gyda'r grefi. Just i esti, mi nai trio rhywbryd. Gwych. Wel, Ro, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod pleser i cyrda ti a siarad gyda ti. Pob lwc gyda dy daith di, gyda Gymraeg, a dysgu fiddle hefyd, a bwyta crempogs a grefi. Diolch yn fawr, Nick. Oedd o'n hyfryd i siarad efo chdi, a pob lwc efo dy daith dysgu fiddle hefyd. Diolch, gawn ni weld. Hwyl fawr. Wel, diolch. Tara. Wel, dyna ni. Cofio, mae'n bosib i dilyn ni ar Instagram, Twitter a Facebook. Hwyl am y tro. Tara.